Sim. មានអ្នកសួរសំណួរខ្ញុំថាតើវីដេអូរយៈពេលប៉ុណ្ណាដែលល្អសម្រាប់ YouTube Rank តាមពិតទៅមានតែមួយចំណុចដែលតិចទៀតខ្ញុំនឹងប្រាប់អ្នកអរគុណតើជាចំណុចត្រង់ណាដែលធ្វើឲ្យ YouTube Rank វីដេអូមិនថាវីដេអូប្រភេទណាទេតែមកចំណុចទេយើងធ្វើបានគឺជោគជ័យខ្លាំងមែនទែននៅលើ YouTubeសូមកាន់ Channel នោះសម្រាប់ខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកអរគ្នាចំណុចណាសូមចាប់ឲ្យបានព្រោះវាជាចំណុចសំខាន់សម្រាប់វីដេអូយើងប៉ុន្តែទាំងអស់ហ្នឹងគ្រាន់តែជាកត្តារួមផ្សំដើម្បីឲ្យវីដេអូរបស់យើងហ្នឹងមានគុណភាពទេអញ្ចឹងសរុបសេចក្តីទាំងអស់សម្រាប់អ្នកអរគ្នាតែមកចំណុចចុងក្រោយឯងអូខេហើយសង្ឃឹមថាអ្នកអរគ្នាអាចច្នៃវីដេអូខ្លួនឯងទៅជារបៀបហ្នឹងហើយឡើងមួយទៅហោប្រភេទវីដេអូ2ដែលអ្នកអរគ្នាគួរតែពិចារណាធ្វើឬក៏មិនធ្វើខ្ញុំមិនដឹងទេគាត់នៅថាជាប្រភេទវីដេអូដែលរ៉ែងខ្លាំងជាប្រភេទដែលមិនចាំបាច់ទៅហត់នឿយឆ្ងាយទេអញ្ចឹងសូមមើលទាំងអស់គ្នាឃើញអាតុបតែនេះដាក់លើតុសម្រាប់ភ្ញៀវអង្គុយលេងឯងអញ្ចឹងក៏ស្អាតដែរអ្នកអរគ្នាអាចរៀបចំរៀនធ្វើអាហ្នឹងណារៀនធ្វើប្រភេទវីដេអូឆ្នៃប្រឌិតអញ្ចឹងណាមើលវារស់នៅរស់តើនេះអាយបើសិនជាអ្នកអរគ្នាចេះឆ្នៃប្រឌិតឆ្នៃហើយយើងអាចបោះវាចោលក៏បានដែរវីដេអូប្រភេទហ្នឹងណាយើងមិនបាច់ចាំទុកវាក៏បានដែរយើងគ្រាន់តែធ្វើដើម្បីថតចេញជាវីដេអូណាហើយវាមានច្រើនមែនទែនណាភេទបើអ្នកណាចេះធ្វើអាតុកនេះក៏បានដែរណាតុកអញ្ចឹងក៏យើងថតចេញជាវីដេអូមកយើងអាចឆ្នៃបានទាំងអស់អាហ្នឹងជាប្រភេទវីដេអូដែលអ្នកអរគ្នាគួរពិចារណាណាយើងមើលស្អាតតាហើយយើងថតពីចង្អាយណាយើងមើលថតពីចង្អាយដាក់នៅលើតុកដែរអេមកទូរស័ព្ទដៃក៏បានដែរអ្នកខ្លះថាខ្ញុំមិនមែនតែទូរស័ព្ទដៃក៏បានដែរណាខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងហើយយើងធ្វើយើងអាចបោះវាចោលបានណាឃើញទេអញ្ចឹងយើងអាចបោះវាចោលបានហើយមិនចាំបាច់ទុកវាទៀតទេព្រោះតែយើងធ្វើរៀបចំវា design វាឲ្យស្អាតអញ្ចឹងមាន mode មានអីអញ្ចឹងទៅណានឹងគឺជាប្រភេទវីដេអូហើយចេះធ្វើអាប្រភេទហ្នឹងណាអ្នកអរគ្នាធ្វើឲ្យបានរាប់ពាន់វីដេអូហ្នឹងបើមិនយើងអាចដាក់លក់យើងអាចដាក់អីតាមយើងអាចឆ្នៃយូរយូរទៅចេះឆ្នៃប្រឌិតដាក់តាមស្ថានភាពដើរលក់តាមស្ថានភាពអីក៏បានដែរសំខាន់លើគំនិតឆ្នៃប្រឌិតរបស់យើងទេហើយអាវីដេអូហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់ຕ້ອງប្រាប់ចំណុចពិសេសទេណាគាត់ថាវីដេអូហ្នឹងគឺហេតុអីបានមនុស្សមើលច្រើនអត់បើសិនជាចាប់អារម្មណ៍ប្រភេទវីដេអូហ្នឹងក៏អ្នកអរគ្នាអាចធ្វើបានដែរណាអាណាគេហ្នឹងហាអាគេហ្នឹងនោះយ៉ាងងុយទឹកបងឲ្យមិនបីណាចេះតាអូចាំឯធ្វើមិនបើកលងទឹកវើខាងនេះជ្រៅអាអ្នកឃើញហាងអាហែទឹកហើយបន្តែយើងមិនមែនធ្វើអាហែទឹកប្រភេទហ្នឹងទេយើងធ្វើរបៀបអាហែទឹកតូចតូចឯណាយើងថតឲ្យស្អាតចឹងមកហើយយើងដាក់ត្រីដាក់អី design ថតឲ្យស្អាតចឹងទៅអាហ្នឹងក៏ជាប្រភេទវីដេអូដែលគេមើលច្រើនដែរបើសិនជាយើងមានគំនិតច្នៃប្រឌិតណាហើយអ្នកខ្លះក៏ថាបបាក់រោកំពិតអបបាក់រោទេអាដីឥតយើងហ្នឹងដីឥតហើយបូកនឹងអាថង់ផ្លាស្ទិករបស់យើងហ្នឹងសំខាន់ដល់អ្នកនេះចេះធ្វើម៉េចបូកទឹកហ្នឹងធ្វើម៉េចដាក់ឲ្យវាស្អាតណាដាក់ឲ្យវាស្អាតមែនទែនណាដាក់ពណ៌ដាក់អីទៅវាខ្លាចជាអាងហ្នឹងទឹកផ្ទះទូចទូចដែលយើងមើលហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថាកំណត់ឆ្នៃប្រឌិតថាអញ្ចឹងចង់គេមើលច្រើនណា YouTube ចាប់ផ្ដើមរេតរោវីដេអូប្រភេទហ្នឹងហើយព្រោះប្រភេទវីដេអូហ្នឹងគឺមនុស្សចាប់អារម្មណ៍ហើយទាញមនុស្សឲ្យមើលតែខ្ញុំនឹងប្រាប់ថាហេតុអីគឺតែមួយចំណុចទេចាំសម្ដីខ្ញុំណាតែមួយចំណុចអេហើយមើលហើយមើលគេធាក់ណោះហ៊ូណាគេមើលគេធាក់ទឹកក៏ណាគេមើលធាក់ទឹកក៏
nhớ đi sợi Fry ơi. Fry ơi. Thọt thử bị thu à và khi thử đâu như đầm chẳng hả năng. À năng cô mình nhẹ mơ cho anh này ở đây đi. Đi nhung lòng vậy, đi nhung vậy môn chẳng cứ YouTube với chạp ở đâu ra ngà bị thu khi năng này. YouTube ở lâu hôm bông tại đô cô ca thầm mây hỡi chẳng ở nhà ọc nía. Thầy tại trìm trìm xâm rạc cô ca thầm mây bỏ YouTube. Việc cũng phong tới update a machine cái hào thả algorithm nâng đâm bây chạp vô một phép video na để thua ôi mình nụ nâng cái hào thả rỉ rỉ chẳng chùm nốt đây nè ốc nì thầy nè trời dục chạy tục đạn á tì mùi tàm nè tì pi cho nón chư tì bây topic chẳng cho nón chư nâng cái hào thả topic nâng tao video dương nâng dễ bị ơi ở còn đôi dân thư à để tam tộc để nhung hàng cả đời nó cứ thờ thư viên nó thọt bay buồn trùng tới tu sạp đây các bạn này nè là thà nhung men tới tu sạp đây các bạn này nè chào nhung prap thà đặc biệt chọn môn thai dạng mệnh tam vậy tu sạp đây nè hay mùi tiết cứ kẹt tông từ nâng đi ship sân nâng quan này rồi có take ấy nâng còn đại chi ở trong người thà đôi dân đạt chí na là phải từ lừa nung chọc na là cái hạt là bồi á, ao nó còn từ là bồi đây là tầm khăn nó cứ tam né hay cho nó chướng, hay một chiếc cứ một phép video đây để thưa ôi mình nu mơ thà thà mơ hay cái hạt sạt để phái á na thưa ôi mình nu rỉ rỉ mơ hay mình nu rỉ rỉ hay tam tam video nó cứ một phép video đây trở ban rank khang hay à lỡ ní cứ YouTube bị set up machine mà phải nắng là mới chạm vô tại cho nội nắng ấy mời với tôi mọi người à tại phòng pal này ti ha sao về phần tai sai sự mùi liền view chẳng tại vì à sai từ lừa ấy kì ấy nhưng mời với tôi này tại pram này ti gì này pram ti sam sự mùi ấy pram trạch pi liền view đọc khai anh em anh pi này ti địa vị tàu nè, pramiti bên tai đọc bằng bài liền yêu bài chnam. Nào khi mà vị tàu Bill Gates mở ad ban mua niti phong ban trâm tai mà pay bằng bài vị niti nè, cứ pi niti sai sập mùi vị niti, hai màn mà pay buôn liền yêu bài chnam. Rương vị tàu dạ pe pramiti đọc niti mà pay niti. Rồi có bỏ mang cái đó ở đây nè, ở đây nè, nó khơi thư, bán dạp bê bỏ mang thư bán năng tử ná. Cũng bỏ rộm ấy. Cứ dùng khăn, cứ dùng mình topic mùi trùm trâu không cả thư vị tố nâng ta trong dạy bị ấy. Đấy, đôi vị tố nhóm ní nhóm dạy bị ta dạp bê bán ná. Đại vị tố dương cua ta miền, ta dương cua thư dạp bê bán ná. Đấy, cứ bán ná các bạn này. Dùng khăn vị tố bỏ dương nâng, cứ thư ôi nạ mơ nâng trong gì thà kế certify chẳng hết ban chỉ YouTube nâng việc đã ở về ao dương thà ta dương chơi chơi video nâng hot về ao kri nha na sạch sạch bài chơi phần nào mới video nâng hai video à tầm ó nâng à mình like and like rồi cô à để dương thà ô video này lo video này mình sờ lo ấy chẳng hết na việc bốc sờ rộp cả ta tầm ó nâng máu ban ví sờ rộp thà cu tài rèn video nâng hot đấy video nâng rèn ọt cua tè rung video nâng ọt mình tham mục này là tham mục ở cọ mục ấy giờ sầm khăn trong việc cái nội nâng ấy về sầm khăn là tao video nâng ai keep menu ở mưa video nâng bàn ọt đi cứ chơi chúng nói pizza tại mũi cốt cứ thưa ở menu sau bài chết nâng mưa video nâng hai nè ở kia rồi nực luôn anh thử tới nâng hai để thưa dương can chuyển luôn review can chuyển luôn subscribe nâng cứ lừa nâng này đấy trong bộ miếng trứng ngon ấy dạ tông tình năng cà tạ tơ thư video dạ về phần nào bằng lỗ ai comment xuống chrome nè tông subscribe subscribe lên channel của nhà bán ai dương năng sắp xa xuân vô tình ọc nha mình thay em tiết tới lưu YouTube vì cả update mấy thơm mây năng cà hãy rồi lưu bàn chân tạm dạ YouTube hôm nay ok sắp xa mãi tình ọc nha bye bye. What?
Hai nữ, hoa nữ, nãy kia nâng quay, nãy kia nâng quay, nãy kia nâng.